Chinsemo chia kigatia ime ya nyosia bunge ya Nyaribari chache asitokumenya muna ya matemo nigera no mwichano kubwatakana amono mwana obo bwe myaka 2.5 uyoberega kubara kurwari ituko lya Jumamosi kole ngane amatejo nigo mwana oyo amoke abwatatie abana bamwe abo gucheroche kolende barabu bagatambuka oroche bakamateyera nego chinga tachiti kwirana na kurelini gaborite na nigo babolria babwatane bonsi nabo igo abantu bokuganyo kuya banyaka bako babwatesia eri banyara koba bakonyora omwana oyo obo amalieta ne nguru kwerania munga oyo sirete no mocho korone ise garo omwana one Susani nere nyina omwana bono chinsa gwete roche chiarenge Jumamosi saa 7 bono igo tutaete obokonyi onde bwasi obwate obomanyi atokonya omwana oyo iga atoke inya serikali emanyete ime na isiko batutumire oyo oratokonya obwo nabwo ogosaba kwane eserikali etoikang'e etokonye ase eng'encho abana bane mbabwati enchera bakwenyara. Omwana are emiaka ene Alex Ogaro are emiaka ene Charles Marieta ane Charles Kisemba Nyarangi mwana mochokoro osire no mochokoro no osirete mwana oyo asirete rituko rya Jumamosi chinsa sana ibere twatemire kumuguru kurituko mpaka rero ntoramoikera kana ari gusaba bakonyi serikali yatakonya magana simarati koranje akyo tokonye kero mwana oyo ane no mwana utabwati chinguru cyo kuriria na ari gusaba bakonyi kuri serikali twatemire ku Jumamosi twatemire kurigi n'abantu bamwe twasaba bagotubwatisia twasere chindoje twatemire karasi twatoroche ngantora ikera mwana oyo twale gusaba nga okonyo ro bata okonyo ro bata twale mang'anyo monde atokonya tubwase senyoro mutanyoro mu mwana oyo sasa Marieta nguru kumiruka inkaera ali mugonjoro oyo mwana asirete nkasini yane nje nare gwanjo oyo goikera omwe chumbo koro guchanda atokonya no so manyi bari bakora roje osemba atokonye senje twatemire ku Jumamosi goikera rero otogasaine kunya gweta roje nturanyora mwana anyaka oyo oraikere mo chumbo ichanda na bago tutumira abantu bari bako bamaite ikoro ya roje atokonyere no mwana kale.